Dios así nos permite el estar reunidos y estar juntos para poder escuchar ese alimento espiritual el cual Dios nos quiere dar. Por eso podemos escuchar con un corazón atento y de esa manera recibir ese alimento especial el cual Dios nos quiere dar para nuestro espíritu. Vamos a comenzar cantando esta mañana del himnario bautista, el himno número 500. Himno 500, En presencia estar de Cristo. En presencia estar de Cristo, ver su rostro, ¿qué será? Cuando al fin en pleno gozo mi alma le contemplará. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Solo tras oscuro velo hoy lo puedo aquí mirar. Mas ya pronto viene el día que su gloria ha de mostrar. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Cuánto gozo habrá con Cristo, cuando no haya más dolor, cuando cesen los peligros y ya estemos en su amor. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Cara a cara, cuán glorioso ha de ser así vivir. Ver el rostro de quien quiso nuestras almas redimir. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. En presencia estar de Cristo, ver su rostro, ¿qué será? Cuando al fin en pleno gozo mi alma le contemplará. Solo tras oscuro velo hoy lo puedo aquí mirar, mas ya pronto viene el día que su gloria ha de mostrar. Es el himno 500, ¿no? En el cual nos muestra que Jesucristo siempre está con nosotros, que por esa sangre preciosa la cual derramó en la cruz, hemos recibido la salvación, y que por ese amor incondicional el cual tuvo hacia nosotros, murió en el Calvario y derramó hasta la última gota de su sangre para permitirnos entrar en su reino celestial. Vamos a seguir alabando esta mañana, vamos a cantar el himno número 222. Himno 222, Maravilloso es. gran Dios es la puesta del sol. Admirable cual amanecer, pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilla de un sol que se oculta. Maravilla, aurora que vi. Maravilla que mi alma resulta hoy cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es cuando pienso que Dios me ama a mí. Qué grandioso es el verano copioso. Los cielos, la luna y el sol. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es cuando pienso que Dios me ama a mí. Dios nos da sus maravillas día en día, nos permite la mañana, la tarde, la noche, y cada momento el poder estar agradecido hacia Él es una gracia la cual Dios nos permite. Por eso siempre es bueno reconocerle en todo momento, en toda ocasión, poder escuchar así también su palabra en nuestros corazones, poder nuevamente que esa palabra pueda trabajar en cada uno para poder avanzar con un corazón feliz y alegre solamente por la palabra de nuestro Señor. Vamos a seguir alabando esta mañana, vamos a cantar el himno número 144. Himno 144, Gozo la santa palabra leer. Gozo la santa palabra leer, cosas preciosas allí puedo ver, y sobre todo que el gran Redentor es de los niños. Redentor, tierno pastor, que en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Me ama Jesús, pues su vida entregó por mi salud y de niños habló. Dejad los niños que vengan a mí, para salvarlos mi sangre vertí. Con alegría yo cantaré al Redentor, tierno pastor, que en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Si alguien pregunta que cómo lo sé, busca a Jesús, pecador, le diré, por su palabra que tienes aquí, aprende y siente que te ama a ti. Con alegría yo cantaré al Redentor, tierno pastor, que en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Y es que Jesucristo ha muerto por nuestros pecados, y por esa sangre la cual derramó en la cruz, todos hemos recibido el perdón de nuestros pecados. Por eso es necesario creer esta palabra, y que esta palabra pueda ser esparcida entre todas las personas del mundo, para que todo el mundo pueda escuchar el evangelio de que Jesucristo murió por nuestros pecados. También así saludamos a los hermanos que se sintonizan mediante las redes sociales, mediante Facebook o YouTube, con la sigla de Misión Buenas Nuevas, Misión Buenas Nuevas La Paz. También puedan compartir, también comentar, ¿no? Y eso ayuda mucho para poder difundir el evangelio. Y también aquellos que sintonizan mediante Radio Jerusalén, la emisora la cual está a las 24 horas con nosotros, donde se lleva el evangelio, la palabra, con los diferentes siervos de todo el mundo en realidad. Así también podemos escuchar la palabra, ¿no? Vamos a seguir alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno número 143. Himno 143, Bellas palabras de vida. Oh, cantadmelas otra vez, bellas palabras. sostén y guía, qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida, qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Jesucristo nos da esa palabra, la cual nos da vida. Por eso, ¿no? Él nos da constantemente los ríos de agua viva. Una palabra la cual sacia nuestra sed eternamente. Y por él nunca más podemos tener sed en este mundo. Esa sed la cual el mundo busca, la justicia. Solamente podemos hallarla en nuestro Señor Jesucristo. Y esa palabra nos da la paz, el amor, la felicidad. Por eso es muy necesario buscarle a cada momento y hallar esas palabras que Jesucristo nos quiere dar. Vamos a seguir alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno número 460. Himno 460, Porque Él vive. Dios nos envió a su Hijo Cristo, Él es salud, paz y perdón. Vivió y murió por mi pecado. Vacía está la tumba porque Él triunfó. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya no hay temor. Porque yo sé que el futuro es suyo, la vida solo por Él. Grato es tener a un tierno niño, tocar su piel, gozo nos da, pero es mejor la dulce calma que Cristo el Rey nos puede dar, pues vivo está. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya no hay temor. Porque yo sé que el futuro mañana, porque Él vive, ya no hay temor, porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. Buenos días, hermanos. Esta mañana damos gracias a Dios por reunirnos en la iglesia, donde podemos escuchar su palabra, también abrir nuestro corazón, ¿no? A través de su palabra podemos así avanzar, hermanos. Bueno, también damos bienvenida a los hermanos que nos siguen por las plataformas virtuales, tanto Facebook, YouTube, y también se está transmitiendo ese culto dominical y en los idiomas de aymara y quechua. Y esta mañana tenemos la oración para este servicio dominical a través de nuestro hermano Martín Quispe. Él va a orar para este servicio, hermanos. Buenos días, hermanos, hermanas. Vamos a orar. Gracias, Señor, por regalarnos un día más de vida, Señor. Hoy día es un día especial para nosotros, para tu pueblo santo, Señor. Y te agradecemos, Señor, una salvación tan preciosa nos regala, Señor Jesús, por tu palabra. También, Señor, tú mismo reúna, Señor, hoy día, Señor, a tu pueblo santo. También en las iglesias a nivel nacional, Santa Cruz, Cochabamba, Señor, Sucre, Oruro y también Caranavi, y también donde esté tu pueblo, Señor, tú mismo dirijas, Señor, a tu pueblo, Señor. También te agradecemos, Señor. Hoy día tenemos Santa Cena, Señor. Hoy día un domingo muy especial, Señor. Bendito Padre Santo, tú mismo guíanos y diríjanos, Señor. También hoy día, Señor, reúna a tu pueblo santo, todos estemos reunidos acá para escuchar tu palabra y también tú mismo abra nuestro corazón, nuestra mente para poder recibir tu palabra, para alimentarnos, Señor Jesús. Así te pido esta mañana en tu nombre poderoso, Señor Jesús. Amén. Y en este tiempo también Dios está trabajando en nuestro corazón, ¿verdad? Y a continuación tenemos los testimonios. Hermanos, ¿alguien quiere compartir su testimonio? Esta mañana les invitamos a los hermanos. Cómo ha estado pasando este tiempo, ¿no? Durante esta semana también ha habido muchas actividades en la iglesia. ¿Algún hermano, hermana que quiera compartir su testimonio esta mañana? Bueno, adelante, hermano. Buenos días, pastor. Buenos días, hermanos. Buenos días, hermanas. En esta mañana estoy agradecido a Dios, ¿no?, por traerme a este lugar una vez más. Porque por mí casi nunca llego y no puedo venir. Y ni quiero venir siquiera, ¿no? Así es mi corazón de mí. Pero Dios me ha traído, ¿no? Por eso estoy agradecido. Y en esta mañana, ¿no?, yo quiero un poquito transmitir mi corazón todo este tiempo. Después de que he recibido la salvación, hace 5 años atrás debe ser, ¿no? Y yo no he podido manejar mi vida de creencia muy bien, ¿no? Siempre mezclado con el pecado, en el mundo. Todo ese tiempo, ¿no? Y aunque yo quería, ¿no? Por mí mismo, quería, procuraba, venía a la iglesia y no podía, ¿no? Hasta que me llegó un conflicto así fuerte, fuerte, ¿no? Hasta que un día Dios me ha doblado mi rodilla, ¿no? Ese rato yo me he dado cuenta de que Dios verdaderamente, cuando Él nos eligió y Él sabe a qué hora y cuándo, ¿no? Este tiempo, año pasado debe ser, ¿no? Mi testimonio era, ¿no? Solamente queja. Yo me he quejado de ustedes, ¿no? Quizás algunos me han escuchado, ¿no? Y yo decía de que no tengo trabajo. Y a los hermanos casados yo le decía, ¿no? Alguien, pues, por favor, quiero trabajar, no tengo trabajo, ya me han retirado de mi trabajo, así. Pero nadie, no, nadie no me dice nada, ¿no? Al hermano René tiene su taller de carpintería de aluminio, ¿no ve? A él le he encontrado, no me dice nada. Hermano Ángel es albañil, nada, nadie es. Yo me he enojado, ¿no? Entonces estos hermanos son cristianos, ni siquiera no me quieren ayudar, ¿no? Nadie no me dice nada, nada, cero. Así, enojado, ¿no? Después me he viajado a Brasil, me he ido. Hay un amigo me ha llamado, pero tan lejos, ¿no? Pero me he ido, he trabajado ahí. Y después de regresar, después de eso he regresado aquí y llego en mi hogar totalmente destrozado, ¿no? Mi hijo con problema, yo sin trabajo. Mi otro hijo me dice, me han botado del colegio. O sea, totalmente desastre mi hogar, ¿no? Y ese momento, solamente he llorado nomás, ¿no? Estoy en el piso. Y me he recordado, ¿no? Ahora, ¿qué hago? Entonces iré, pues, a la iglesia. Voy a encontrar siempre al pastor. Alguien debe estar siempre en la iglesia, sí. Y he venido a la iglesia. He tenido comunión, ¿no? Con el pastor Rubén. Con el pastor Rubén. Y ese rato me he recordado cuando he recibido la salvación de Naamán, ¿no? Yo también había estado así igualito, ¿no? Que alguien que me dé algo, y cuando busco trabajo, que alguien rapidito me va a decir, aquí está, hermano, venite aquí a trabajar así, como general Naamán yo estaba, ¿no? Mi corazón. Pero después de tener comunión con el pastor, él solamente me ha dicho, yo me he quejado, ¿no? Llorando al pastor, yo le he dicho, ¿no? Pastor, así tengo problema, mi hijo está así, yo estoy así, no tengo trabajo. Estamos en el piso, he destrozado toda mi familia, le he dicho. Y el pastor, he llorado. Yo pensé que iba a llorar junto conmigo el pastor, pero no, el pastor ni siquiera, ¿no? No me ha dado tanta importancia, ¿no? Y solamente me dijo, ¿qué clase de arrepentimiento estás teniendo vos? Así, como que me ha reñido, ¿no? Vos tienes arrepentimiento de Judas, me ha dicho. Tienes que tener arrepentimiento de Pedro. Así, vos estás lejos de Dios. Judas se arrepintió porque vendió a Jesús, ¿no? Y vos igual te estás arrepintiendo que he destrozado a mi familia, todo. Vos ten arrepentimiento de Pedro, así. Pedro, ¿qué hacía? Pedro se arrepintió porque no escuchó su palabra, así. Entonces, así ha pasado, hermanos, ¿no? De verdad. Y el miércoles he bajado a la iglesia y de ahí la prédica del pastor aquí, usted predicando, él predicaba, ¿no? Ustedes nunca han vaciado su corazón, dice. La basura que tienen, nunca vacían. Por eso Dios no trabaja en ustedes así. Entonces yo estaba pensando, ah, entonces, ¿qué cosa siempre? Y de repente me vino así una fuerza. De verdad he agarrado, porque yo estaba con el mundo conectado. Como yo soy viudo, ¿no? Yo soy solo. Entonces siempre tenía en el celular conectado con mis amigas, todo. Y esa mañana he agarrado, de canto siempre le he eliminado, he bloqueado, todo siempre de verdad, he vaciado de mi corazón de verdad. El pastor decía, Ni un poquito tiene que estar en tu corazón, si no, Dios no va a trabajar así. De verdad lo hice, ¿no? Como nunca he hecho, porque siempre, algunas veces, el diácono sabe decirme, no tiene que estar conectado con el mundo, pero no, yo sigue estoy chateando, sigue estoy hablando así. Pero esta vez lo hice, ¿no? Y lo más admirable, ¿no? Dios no había sabido tardar, había sido al instante. Y como estaba quejándome de trabajo, todo, ¿no ve? El sábado era, estaba yendo a botar basura, y dos señoritas salen de ahí, de mi casa, ahícitos, y están botando unos cortes de unos cuerinas así. Y le pregunta: "Señorita, ¿qué cosa están haciendo? Pues, ¿qué hacen, pues, ustedes?". "Ah, fabricamos zapatos", me dice. "Recibime, pues". Ya, pues, vení. ¿Se dan de cuenta, hermanos? Y yo he experimentado, ¿no? Yo nunca he sabido vaciar de mi corazón, pero apenas que vacié de mi corazón todo, botar a la basura, decía el pastor, he hecho. Al instante Dios me ha dado trabajo, al instante, hermanos, ¿no? Por eso agradezco a Dios. De verdad, creo a Dios. Crean ustedes, hermanos. Dios no tarda. El problema está en nosotros, de verdad. Si no vacías, si sigue un poquitito, no va a trabajar. Va a seguir así. Y después sigue escuchando las prédicas, ¿no? Otra prédica también he escuchado, que nosotros no buscamos a Dios. Dios nos busca a nosotros. Nosotros dice que estamos lejos, dice, de un universo hacia lejos, así estamos, dice. Pero un poquitito mira a Dios, Él está atento, decía, ¿no? Entonces, todas las cosas yo recibía en mi corazón. Así. Entonces, qué admirable, ¿no? Hay rato nosotros decimos, ¿no ve? Dios, ¿cuándo trabajará? Es al instante. Así ha sido Dios. Yo agradezco mucho, ¿no? Y también anterior domingo, aquí ha anunciado, ¿no? Van a traer invitados, decía. Y yo, mira, ni siquiera no estoy asistiendo a la iglesia bien. Tengo vergüenza. ¿Qué diciendo voy a invitar a un hermano? A mis hermanos peor. ¿Qué le voy a decir? No, me van a decir este borracho. Este ni siquiera no va a decir, este mujeriego, este borracho. ¿Qué diciendo así? Pero esta mañana, una llamada telefónica, una amiga mía. "¿Cómo estás, jila?", me dice. "Aquí estoy". "¿Quieres venir a la iglesia?". "Sí". Hermanos, ni siquiera no se esfuercen para traer invitados. Dios está trayendo. Hay rato nosotros queremos invitar, ¿no ve? Yo quiero traer, pero no. Dios está trayendo de verdad, yo creo. Por eso esta mañana quiero agradecer a Dios por todo este tiempo que está trabajando en mi corazón. Quiero que siga trabajando. Y no es eso nomás. El hermano Wilder de mi zona me ha nombrado como subguía. Pero este feo, ¿no? Tan feo, yo ni siquiera no voy a, asisto a la iglesia, pero así me ha nombrado, ¿no? Yo solamente podía mirar al cielo y agradecer a Dios por todo, por los siervos, por los pastores, que mediante ellos hemos escuchado la palabra y recibido la salvación. Y quiero seguir experimentando las cosas de Dios en mi vida. Nada más esta mañana quiero agradecer a Dios. Muchas gracias. Pastor, muchas gracias. Gracias por el testimonio, hermano. También la palabra dice, ¿no? En San Juan capítulo 15, "Sin mí nada podéis hacer", dice, ¿no? "Yo soy la vid y ustedes los pámpanos". Así podemos ver también nuestra vida reflejada en la palabra de Dios. Esta mañana también tenemos la presentación del canto Esperanza y ellos van a interpretar Tú eres la luz y Canto del corazón. Podamos recibir con fuertes aplausos al canto de Esperanza. Hola, sí. las mañanas, agua de manantial que calma mi sed, pan que sacia el hambre de mi alma, llanto que cubre a todo mi ser. Tú eres la luz en la oscuridad, llanto en la tempestad, fuego de libertad. Tú eres la luz en la oscuridad, calma en la tempestad, fuego de libertad. Tú eres la luz en la oscuridad, calma en la tempestad, fuego de libertad. Tú eres la luz de mis mañanas, agua de manantial que calma mi sed, pan que sacia el hambre de mi alma, manto que cubre a todo mi ser. Tú eres la luz en la oscuridad, agua de manantial que calma mi sed. Tú eres la luz en la oscuridad, calma en la tempestad, vuelo de libertad. Tú eres la luz en la oscuridad, calma en la tempestad, vuelo de libertad. Muy buenos días, hermanos. Les damos una cordial bienvenida a todos. Que Dios bendiga a toda su iglesia. En esta mañana nos sentimos muy felices de poder alabar a nuestro Creador. Estamos aquí de pie todavía el grupo. Por favor, pedimos muchas oraciones, no por nuestra fuerza, ¿no? Sino porque Dios nos ayuda y estamos muy agradecidos con Dios. La segunda alabanza, Llanto del Corazón. llorando en el corazón. Mi vida entera es un ciclón. Quiero cambiar este dolor. Solo tú puedes, mi Señor. Solo Jesús puede cambiar. Cuando la ciencia no puede más y el universo escuchará que Él es Jesús, mi Salvador. La, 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 la. La, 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 la. Estoy llorando en el corazón. Mi vida entera es un ciclón. Quiero cambiar este dolor. Solo tú puedes, mi Señor. Solo Jesús puede cambiar. Cuando la ciencia no puede más y el universo escuchará que Él es Jesús, mi Salvador. Damos gracias al Canto Esperanza. Ellos también se perdieron como dos domingos, ¿verdad? Ahora podemos escuchar y también la música abre el corazón de las personas. Bueno, y a continuación tenemos también en otra presentación, la presentación del coro Nueva Alegría. Ellos van a interpretar dos himnos, Tierra de Palestina y Oh, qué amigo nos es Cristo. También recordamos, ¿no?, los hermanos, que después de esta presentación del coro también, y siempre apagar los celulares, ¿no?, para escuchar la palabra y tomar en cuenta, y antes de la prédica también podemos movernos, ir al baño, todo eso, ¿no? Y después de esto, antes de la prédica, pueden poner en silencio los celulares, hermanos. Bueno, recibamos con un fuerte aplauso al coro Nueva Alegría esta mañana. Fuerte aplauso más para Coro Nueva Alegría. Y el coro está también avanzando, ¿no? También había convocatoria hace tiempo para el coro, pero consultando en la oficina pueden también, tal vez alguien se puede animar, ¿no? Para entrar al coro. El requisito no es mucho, ¿no? Es solamente tener ese corazón abierto para poder cantar. Y también esta semana, ¿no? Hubo actividades en la iglesia donde también hubo retiro de ministros y también ayer hubo también, ¿no? El casting. Ya sabían, ¿no? Que había casting de danza. Tanto los niños, adolescentes, jóvenes, ellos ayer también participaron. Esto se llevó allá en la iglesia de Purapura. Y también pudimos ver, ¿no? Por cómo ellos también mostraban todo su talento, ¿no? Los niños, los jóvenes. Y uno puede ver, ¿no? Cómo a través de la danza ellos pueden expresar todo su corazón. Y los que no vinieron se perdieron todo eso, ¿no? Pero yo creo que va a haber un video o algo así para mostrarles cómo estuvo. Y bueno, esta mañana también podemos, por favor, rogar a los hermanos que puedan poner sus celulares en silencio. Así podemos escuchar esta mañana la palabra de Dios sin interrupciones, hermanos. Y bueno, esta mañana tenemos la palabra a través de nuestro pastor Andrés Lim. Él nos compartirá la palabra en esta mañana, hermanos. Adelante, pastor. Sí, buenos días, hermanas, hermanos. Sí, muy buenos días. Sí, ¿escucharon bien las presentaciones? ¿Le gustaron? A todos le gustaron, sí. Y también en la tarde tenemos culto, culto de la tarde. Otra presentación también preparamos. Este año, principio de este año, Encuentro Mundial Sucre markana wakicht'atäna, Campamento Mundial ukaxa. Aka La Paz markatxa 250 voluntarionaka uksar sarapxän irnaqt'iri. Tarde tuqiruxa jupanakaru certificado luqt'añ munapta kawkïr waynanakatix irnaqt'apkän Campamento Mundial uksan ukanakaru. Jumanakax uñjapxarakisma, qhipart'apxama, jayp'ux culturu qhipart'apxam. San Marcos, San Marcos capítulo 9, thaqt'asipxañäni. San Marcos capítulo 9, verso 14ta liyt'apxañäni. Ukatsti mayni discipulonakapana ukaru kutt'anisinxa, jupanakaxa walja jaqinaka muyuntata uñjapxäna, ley yatichirinakasti jupanakampi ch'axwasipkäna. Jesusan uñjasinsti taqiniwa muspharapxäna. Jalasinsti juparuxa aruntapxarakïnwa. Ukatsti Jesusax jupanakarux jiskt'änwa: ¿Kunatsa jumanakaxa jupanakampi ch'axwasipkta? Jaqinak taypinsti mayniriw arsuna: Yatichiri, wawaxaxa juman ukaruw irpanta, ñanqha ajayuna mantasina, amuturu tukuy, kawkhansa uka ajayuxa juparuxa thalayarakiwa. Lakapatxa jupuquw juti, laka ch'akanakapasti t'urusirakiwa, jupasti wali t'ukusitäxiwa. Discipulonakamaru k'umaraptañataki achikt'asta. Jupanakasti ñanqha ajayuru alisuñatakix janiw ch'amanïpkiti. Jesusasti jupanakarux sänwa: Ay, jan iyawsañan jaqinaka, kunapachkamasa jumanakampiskäxa, kunapachkamaraki jumanakasti ch'am tukuyapxitäta, irptanipxam uka wawaru. Jupanakasti irptanipxänwa, ñanqha ajayusti Jesusaru uñjasinxa, uka waynaruxa thalayänwa, jupasti uraqiru liwnuqtasawa, uraqiru liwnuqtasaw sunt'isïna, lakapasti jupuquwa jutarakïna. Jesusasti waynan awkiparu jiskt'i: Kunapachatraki ukhamasti? Awkipasti sänwa: Wawatpachaw ukhama, walja kutirakiwa ajayuxa ninarusa, umarusa, juparuxa liwintañataki jaqunti. Jumacha waliptayarapitasma, ukhamaspa ukkhaxa nanakata khuyapt'ayasipxita, yanapt'apxarakitaya, sasaw achikt'äna. Jesusasti sänwa: Jumatix iyawsasmaxa lurasispawa, iyawsiri jaqinakatakixa taqi kunas wakisikiwa. Uka waynan awkipasti uspachawa jach'at arsüna. Iyawstwa, yanapt'itaya juk'ampi iyawsañaxataki, sasa. Jesusasti walja jaqinak muyuntaniri uñjasinxa, ajayuruxa tuqinuqänwa, ñanqha uqara amutu ajayu, nayawa sisma, misum jupata, janiraki mayampisa mantamti. Ukatsti ajayuxa warart'asisawa ch'amampi thalayasiraki mistsuwayxäna, thalayasaraki mistsuwayxäna. Uka waynarusti jiwatjamwa jaqnuqawayi. Waljanirakiwa jiwatawa sapxäna. Ukampis Jesusaxa amparata wayt'asinwa sayt'ayäna, waynasti sayt'asinwa. Jichhüruxa wali suma q'uchunak ist'tanxa, Coro de Nueva Alegría, ukat ist'awaytan q'uchunakxa, janit jupanakam chikacht'asipkasma. Utjarakiw grupo Canto de Esperanza ukasa. A veces wal munapxixa jupanakam chikacht'asin yupaychañataki. Ukat qalltanxa, walt'ata jutapxi, ukat juk'at, juk'ata pasjtasaxa, ukatxa jupanakpurax jaqtaptapxiwa, ch'axwakaspas ukhama. Niwa sum entiendesiñ puedipkiti. Ukat janiw uka taypin utjit mä p'iqi irptiri, wali suma. Ukat chix mayniti wali sum irptixa, jupax si akhama ñani ukham lurät, jani ukhamäkit, jall ukham yaticht'i. Ukatxa jupanakpurawa ch'axwapxi, jan sum amu entiendesipk ukhaxa. Kunats ukhamapachaxa. Ukatxa maynix mistsuwayxi, mayni mistsuwayxi, ukhamaw jaqinakaxa. Ukataw jan jiltañ puedipkiti. Ukat nayraxa iglesia Corinto uksa tuqinxa. Ukat uksanxa utjarakïnpi Corinto iglesianxa wali qhispiyatanakaxa. Ukatxa, ukkhaxa jan suma aski tantachäwir purinakar jupanakaxa apanukupxänwa. Jichhürunakanxa yaqhipanakax jutapxi, yaqhipanakax jutapki, jall ukhamakïtan sarnaqtan jichhürunakanxa. Amuyataxatxa mä costumbräkaspas ukhamak jutapx jupan yaqhipanakaxa. Ukat walt'at jutapxix walt'atanakawa. Ukat janiw taqinisa qhispiyatäpkiti. Ukatxa qhispitanx iyawsaw tuqi qhispiyatanakaxa arunak ist'tanwa. Ukatxa evangelioxa wali sumpi ist'asaxa wali sum yatiqtan y parlaraktansa. Evangelio ist'añänix jiwasaxa. Ukat mayni jiskt'ixa, kunas evangeliox sasaw ist'aptamxa. Qillqatanakamp tuqitxa, Jesucristox jiwataynawa. Jesucristox jiwasan juchas layku jiwatayna, ukax mantañapawa kawkhansa evangelio arunakampix. Jiwasan juchanakas layku jupax jiwatayna. Kunats jiwataynaxa, juchanakasa layku. Ukat cruzan jiwasaxa, kimsüruxa, ukatxa jaktxarakitaynawa. Ukatxa jaktawayxatäna, ukat atipt'arakitänawa. Evangelionxa ukaw mantañapax kunapachatix qhanañchkta ukhaxa. Jumanakax jutaptawa, parltanxa, yatiqaraktanxa, akar cultur jutasaxa. Janiw uka ist'aña ukakïkiti. Ukatxa iyawsañasarakiw uka Tatitun arunakaparuxa. Evangelio ist'asaxa, kunas ukxaruxa, iyawsañasawa. Waljani jutapxi, ukat yaqhipanak ukham ist'apxi, janiw iyawsapkiti. Cuando iglesiarus jutaskchixa, janipi mä iyawsañap jupanakantkitix. Jan qhispiyasiñ katuqasaxa, ukat ukhamakiw cultotxa kutstawäxapxaraki. Aka, ukatxa, ukham jaqinxa, janiw utjkiti trukakipañaxa. Janiw Tatituxa trabajkaspat uka jaqi taypinxa. Ukat jutaskarakipï iglesiaruxa. Cultur jutasax kuns lurixa. Aranuk tuqixa, ofrendañap, diezmañap, orañapaw, ayunañapaw. Ukax Tatiturux sirviñaparaki. Walt'at jaqiw jutixa, ukat lurapxiwa, ukham lurasaxa. Kunartix tukuyxapxixa, utapar kutt'awayxi ukhaxa, negocioparusa. Janiw uñjapkiti, kunjamsa trukakiptaspa, kunjamatsa jupax jan bendecitäkpacha, ch'amañchatäkpacha, ni yatiqkiti, ina ch'usa akham thayjama amuyasipxix. Ukat jupanakaxa janiw qhispiyasiñ katuqapkiti. Ukat juk'ampis t'aqiskaspaxa, nayra mundonkan, ukat juk'ampis t'aqiskaspa, ukham amuyasipxi. Ukatxa juk'ampi ch'amjamaw jupatakixa. Kunapachatix maynixa qhispiyasiñ katuqixa, evangelio ist'asaxa, ukatxa iyawsaraki, fepas utjaraki. Ukaxa, ukat Tatit Jesucristo q'umachawayxiwa. Ukatxa nax iyawstwa sapxiwa. Juchaxa q'umachxituwa, q'umachataxtwa sapxiwa. Nayax iyawstwa. Ukhamaxaya. Aka jaqixa, chiqpachapunisa qhispiyasiñ katuqatänaxa sasaw. Jani kipkäkxiti, nayra sarnaqäwipampix apanukutäxiwa. Evangelio ist'asax akaru purt'anipx, amtasiptati Corinto iglesiatxa. Iglesia Corintoxa ukhamarakïnapi. Walt'at jilanakaw utjäna, qhispiyatanaka. Jupanakaxa mundon qhakasipkäna, estudiasa, trabajisa. Wali suma aka uraqin jaksna, sarnaqsna, taqi kunanïsna, ukanak munasipkixa. Ukatxa kusisiñ munixa, ukat jupanakax mundon jikxatapxiwa. Ukatxa mä uruxa, ukat ukham sarnaqkasaxa, evangelio ist'asaw jupanakaxa. Jupanakax arunak ist'asaxa, yatiqapxänwa. Tatit Jesucristoxa, juchanakax layku jiwatayna sapa, uk ist'apxaxa, ukatxa, taqiniw juch luratätaynxa, ukatxa, Tatitun jiwäwip tuqiw jiwasa qhispiyasiñ katuqatätanxa, ukhamanak yatiqasaxa, jupanakaxa, iyawsañapaw utjtati. Corintio iglesianxa, uka pachparakiw, walja p'iqinaka utjänxa, apnaqirinaka. Jupanakax arunakxa qhanañchapxänwa. Uka iglesianxa, ch'axwañanaka utjäna uka taypin, uka Corinto iglesianxa. Ukaxa ch'axwanaka utjänxa, jupanakpura. Jupanaka jaljtawayxapxataynawa. Ukat uka Corinto markanxa, jupanakaxa ist'apxatänawa, Jesucristoxa jiwatänaw naya layku, juchax layku, sas ukxa, wal yatiqapxänxa. Jilanakpuraxa tuqisipxiwa, ch'axwasipxiwa, ukat jaljtawayxapxarakiwa, maynix maysaruw jalkatawayi, maynisti ukhamaraki. Mä iglesiax kunapachat jilltixa, iglesia taypinxa, ukhamarakiw jupanakax jaljtapxaraki. Ukatxa ch'axwañs qalltapxaraki. Uka Corinto iglesianxa ukhamapi pasataynaxa. Biblia. Kunats jupanakax jaljtapxataynaxa. Mä matrimoniox kunats ch'axwpachaxa. Utanxa pä p'iqiwa jakixa. Mä chachampi, mä warmimpi. Ukatxa, jumax janiw wal lurktati siw, jumax janiw ukhamäkiti si warmix. Ah, entonces jumaki luramxa, sa jall ukhamat ch'axwtaptapx jupanakaxa. Nayrapachaxa, naxa, nana awkixaxa, suxta wawanïnwa, utjänwa jiliri, payiri, kimsiri, pusiri, phisqiri, suxtiri, ukhamänwa. Ukatxa, jiliri sullkakama ukaxa jerarquía sapi sutichapxänxa. Awk taykax jan utanki ukaxa khitisa jiliri ukanxa p'iqix sayt'i. Ukanxa jiliri jilaw ukawa awkham qhiparixa. Utankapta ukaxa, uka q'añuw utaxa, jilirixa, ya, jumaxa, Andrés apthapim. Nayax kuna, nayakipinitist, jall ukhamapi utji medio kutkatisiñax. Ukatxa janiw uma utjkiti, ukatxa siw jilaxaxa, Andrés aptanim uma, si. Mayninaka utjaskarakisa kunats nayakipuni, jall ukhama nayax kutkatasiñ muntxa. Ukat jichhaxa, uka amuyt'asaxa, iyawsakiw sisktxa. Jan iyawska ukax kamachaspas. Ukatxa jupaxa nuwatatasipi. Pastoras uka pachparaki parlixa. Ukatxa phisqa wawaniñasaw saw pastorax qhanañchi arunakxa. Janiw ukatxa awki taykuxa, taykax munaskiti, jupanakakiwa yatichasipxi, ukat jiliri ukaw apnaqix ukhanxa. Mä wawaniki ukhaxa, khitis yatichix. Ukaxa mä principïkaspasa, ukhamaxarakipi. Ukatxa, walja wawanïñaxa askirakipi. Ukatxa, walja wawanisax, walja wawanix mä familiaxa, jupanakpuraw yanapt'asipxixa. Yaqhip matrimonionakaxa. Nä lutaxansa ukapachparakiwa. Jilïripï p'iqit sayt'i juparakiw ukham akham lurañän sixa. Nayax sullkayätwa, narukiw, naru mandapxitänxa. Nayaxa jilïr jilaqar saykat ukax janiw walïkaspänti. Pachpa utanxay qamapchïxa. Ukat amuyt'asirakirït, nax sullkayät, narukiw jil mantjapxitänxa. Utaxanx mayakxa jakapst ukat ist'aki, janiw walïkaspat jan istkirist ukhax sasaw sayät nayax. Matrimonio taypin ukhamapï. Janiw esposoxa suma p'iqinix apnaqaniw siw mä warmix. Ukat warmix ukham jisk'at tukt'ixa, janiw ch'axwañaw utjkiti. Janiw ch'axwkaspati. Kunatsa iglesia taypin ukham ch'axwañ utjpachaxa. Jilïr, ukax lideranakaxa wali sum qhanañchixa arunakxa. Tatitun waxt'äwipawa churistuxa. Ukatxa, Tatitun waxt'äwipaw mayar tukt'ayi. Ukat jani mayacht'asipki ukatawa ch'axwaña utji. Ukatxa aynacht'aña utjaraki. Aka jiwasan iglesianxa, domingo jilïri jilanakax purt'anipxi, ist'apxiwa arunaka. Ukat jupanakaxa katuqapxañapaw qhispiyasiña. Ukatxa parlaptanxay qhispiyasiñatxa, uk ist'asaxa evangelio taypinkiwa, Tatitun jiwäwipa, jaktäwipa, Tatit Jesusat parlasixa. Ukaruw iyawsxañasaxa, ukataw qhispiyasiñx katuqtanxa. Taqit iyawsawaptaxa, ist'aptati, ukatx iyawsaptati, jumanakax evangelio arurux iyawsaptati, yaqhipanakax domingoki juti, ukat ist'apxi. Ukatxa pächasipxiw yaqhipax. Janiw entiendipkiti. Arunakax sumawa sapxiwa. Ukatxa pächasiñapa utji, jan sum ist'as, jan sum amuyt'as, jan sum katuqasixa, juparuxa pächasiñapaw manti. Ukatawa kutstaraki. Ukat yaqhipanak jiskt'asipxiwa. Yaqhipanakasti ukham jan sum entiendispachiw jutantasipkakiw iglesiaru. Kunapachatix iyawstan Tatituruxa, taqi juchanakasxa p'amp'acht'xistuxa. Ukatxa ukhamaw sasanax parlxayt'atxa, janiw nayax iyawsañ puedkti, ukhamapï ist'twa. Tatitu jiwatan juchax layku, ukat jaktawarakitana ukxa ist'twa. Pero janiw entiendtwa, janiw nayax iyawsañ puedkti sapxiw jaqinakaxa. Amigonakaxas, familianakaxas, taqi uñt'apxituxa, nax umirita, jan wali jaqïtax uñt'apxitu, kamachiristsa. Pächañaki utjitu, pächasiña utjitu, ukhamaki kutstawayti iglesiata sapxiwa. Akan janiw khitimpis parlakipapkiti. Ukat kunapachat jist'asipkixa, Biblia jist'arta, ukatxa parlapta, ist'amcha akham siwa sasaw nanakax yaticht'apta. Ukatxa mayata, mayata Biblia jist'arasinxa, yatichapta jupax ist'iwa. Ukatxa kunas utjanixa, kun sikxatani jupaxa. Ukat utjaniwa, iyawsañapax. Ukatawa, jichhax nax iyawstwa sapxipï. Tatit Jesusaxa nayan juchax layku jiwatayna. Jichhaxa q'umaxtwa, p'amp'achataxtwa juchanakax. Taspa, jall ukham yaqhipax payt'asipxi. Ukatxa ch'axwasipkakiwa. Arunak janiw jupanakax ukax trukakiptayañ puedipkiti. Ukham lup'ipxixiya, yaqhipanakaw lup'iptat, janicha. Ukampachasipï juttax. Ist'asaxa, walja jutiwa, ist'iw arunaka, ukat jutaski iglesiaru, juk'akiw trukkakipti, ukatxa iglesiat jitiqtawayxiw. Ukat nayra kunjamati jakirïkänxa, uka pachparu kutt'ix. Mayampi, payampi, ukham, ukatxa chuymapax qalarawayxi. Pachasiñapax utjawayxi. Ukatxa jan yatiy munxiti. Ukatxa may kunax jan walt'kchiti, iglesiar jutarakiw. Ukatxa vueltat sarxarakiw, jall ukhamapï yaqhipax sarnaqapxix. Inas jumanakax wal lup'isipta, chiqarak, chiqpachapunirakiw amuyataxa chuymax jamakuñantitu aka pastor Andresxay, sasipkstinas. Juta, ukatxa pachasis iglesiar jutañax janiw askïkiti. Kunapachat iglesiar jutta ukaxa. Ist'asaxa pachasi. Ukatxa wakisaw pastoran parlt'aña. Seminaristanaka utjaraki. Ukatxa pachasiñaxa utji, sapxiw. Ukat ist'asaxa, arunak tuqixa, kunas ukat utjanixa. Iyawsañaw utjtatani. Sitix iyawschixa, ukatxa, taqi kunasa trukakiptaniwa. Amén. Aka alwatanxa, iglesian gruponaka utji, ukanakampi parlakipapta. Ukat utjiw Canto de Esperanzarux mantapxi coror, Nueva Alegría ukapachparaki. Ukat ukham ensaykasaxa, ukat jani horapar purkiti. Semana taypinaw jupanakax practicapxi. Ukat 7:30 iglesiar jutañapawa, 1 hora, 2 hora jupanakax practicañapa. Janisay sum kantkchixa, iglesiar mantasaxa, ukat awisax jan sums ist'askchi, mä phaxsi, pä phaxsi, ukham jupanakax cantapxi, cantapxi, ukatxa yatiqapxipï. Mallq'apas sist'artipï, ukatxa jupanakax costumbrasiwaxiw cantañataki. Ukat practicasaxa taqi kunsa luraspawa. Ukatxa wali askiwa ukax yatiqaña. Mayampi, mayampi liyikipaña, cantañatakisa, ukhamarakiw arunak yatiqañatakisa. Ukat yaqhipax sapxiwa, jan servisampi janiw na thuqti, umxatt'ast ukat thuqtx sapxipï. Ukatxa p'inqasipxi yaqhipaxa. Ukaxa cervezaxa ch'amjamak churix, ukatxa p'inqasiñatxa armasxapxiw umiraqinakax. Ukhamaxaya, ukatxa uka misionero temporalaxa nan sullkaxapï. Ukat jupaxa, jani, ukatxa uka sullka jilaxax naruxa, wal lukt'irix. Ukatxa, ukat Bolivia markana tradicionalapanpi, interneten utjiw. Viva mi patria Bolivia, ukax mistsuxaya. Wali sumaw mistsu. Ukatxa, uka video uñjt ukax wal ch'amañcht'asnayaxa. Ukhamaw wal yatiqapxixa, preparasipxax yatiqt'apxiwa. Ukatxa jupanakaxa cantas, cantasaxa, jupaxa yatiqasaxa, ch'amani jupanakax cantxapxani. Kunapachatixa, janiw awisax phuqhañ puedipkiti, trabajoxawa, ukat jan walt'añanakax utji, jani tiempo utjkiti, jall ukham sapxiw, jani horariox utjkiti sapxiw, ukat kuns lurix, ukat mayax janiw utjxiti, kunapachatixa Ay, p'inqasxtwa, faltastxaya, nax perjudicasktu, jall ukham lup'ipxix. Jan perjudicañatakixa, janiw kuchak sarkäti, sxawxa. Janiw kuchak sarkät, sapxi. Ukhamaw lup'xapxixa. Janiw Nueva Alegríakiti, Canto de Esperanza, uka pachparaki. Canto de Esperanzax sum kantt'ix janicha, kunjamasa, kantt'isumxaya. Jumanakaxa uñjaptaxa, jumanakaxa uñjaptaxa, wali Tatituru q'uchuptax jupanak chikax. Ukatxa maynixa ukham parlt'asisaxa, kusisitaw jikxatt'asipx. Canto de Esperanzaxa ch'axwipxarakit janicha. Kunjamats jumanak yatiptati. Utjiwa jan walt'añanakaxa, lideranakaxa, Livio, ukawa lideraxa, Canto de Esperanzanxa. Mä miembrompi, maynimpi ukhama ch'axña, ukatxa. Jumax kuns yattaxa, jall ukham sasa jisqchispa. Kunas jan urapar purinta sasa. Uramaru purt'añamax ensayrax kunats jan juta. Ukhamaw mayniruxa, atención tumix janiw ukhamañamäkit sasin. Matrimonio taypins uka pachparaki. Kunapachat ukanak paski ukaxa, ch'axwañaw utji. Ukatxa ch'axwasaxa, kunas kamachix. Ukatxa mayjt'atäxapxiw. Ukatxa lideramp nax parlä sasawsi. Ukat nayax lideramp parlä pantjastu, parlaki sasa maynix thaqharaki. Ukatxa purapat ukham sumat parlt'asnaxa, taqi kunas solucionasispa, yaqhipanakax janiw munapktati ukham parlañxa. Utjiw, iglesia taypin utjiwa mä suma, mä sum kunjam sarnaqañasa ukxa. Ukatxa pastor Rubenxa, Tati Diosa uskt'i. Ukatxa Diosa ordenanix. Ukhama nanakan grupoxa, ukhama, akhamas. Nanakax coleraptu, ch'axwaptu, jall ukham sasa, sara. Rubenax ist'asaxa, kuns luranix pastorax. Tatitun arunakapan akham siw, janiw jumanakax ch'axwapxañamäkit saniw. Arunak ist'asaxa, ukatxa iyawsapxiw. Jach'a jach'araks tukutätxa, sasaw amuyt'asxapxi. Ukatxa, wal sum amuyt'ay arunakampi, ukat, entonces janiw ukhamañaxäkiti, nayaxa, kunjamti lurañanski qillqatan ukhamarxchixay, ukham amuyt'asix nayraqataxa, Diosan arunakapäñapawa. Ukat taqi kunasa, Tatitu arunak ist'asaxa, taqi kunasa, sumaru wakt'xixa, sumankthapiña utji. Taqi kunasa, solucionaniw janiw ch'axwañ uka kikiti. Aka iglesia taypinxa, jilanakäptawa, qhispiyat jilanakäptawa. Janiw taqpachapunixa qhispiyatäpkiti. Niw jichhürunakanxa suma yatichapkiti. COVID-19 uka maraxa, Estados Unidonxa, ukat kamsapxi. Taqi kun jupanakax uñakipapxi. Wila apsusa analizapxi, COVID-tanit janich uka usunïki jall ukhama. COVID ukhanixa cuarentenar mantam sa jupanakax ist'antxapxi. Uka mä cuartan sapitakiwa. Uka pachpaw. Iglesiarux mantanixa, arunak ist'asaw jumanakax trukakiptaxa. Qhispiyasiñ katuqaptawa. Janit qhispiyat iglesianx maynix uñakipit janich. Nayax cristianotwa. Aleluya, sapxiw. Diosax bendiciones. Ukhamanak aruntasipxix. Jilanakjam, qhispiyatanakjam. Ukatxa, arunak chiqa, uka arunak tuqitxa yaqhipax janiw qhispiyatäkiti, yaqhipanakakiwa. Kuns ist'añasaxa evangelio arunaka, kunas evangelio aruxa, kunats Jesucristox jiwatayna. Jiwasan juchanakas laykuwa jiwatayna. Jiwasaw t'aqhisiñasänxa juchanakas laykuxa. Jesucristoxa jaktawayiwa kimsürutxa. Qillqatarjamaw phuqhasiwayi. Resucitó kun sañs munix, jaktawayxatänaw, atipt'awätänaw jiwaruxa. Ukax juchanakasasa, ukatxa q'umachawayxistuwa, perdonawayxistuwa. Kun sañs munixa, Tatit Jesusaw qhispiyirixaxa. Nayaxa Tatitur iyawsta. Nax qhispiyat janiw ukhamäkiti. In amuyt'aptati. Evangelio ist'añasawa, ukarux iyawsañasawa, ukatxa Jesucristo jiwataynaxa, juchanakas layku, ukatxa kimsürut jaktarakitaynaxa, ukaruw iyawsañasax jiwasaxa. Ukat ukham ist'i, ukhamarakitaynasa, katuqi, iyawsañapax utjtati, uka jilataxa, uka kullakasa, qhispiyatawa. Ist'aptati, iyawsaptat taqinisa, iyawsaptati, chuymanakamanxa kunjamasa. Amén. Jisa. Inasa, janisa sumx. Yaqhipanakax siwa, janiw khitirus siskät, amukiw, nax imasikiy, aka chuymaxar jan iyawsañ puedti sapxiw. Pero jan jumanakaxa ukham katxasipxam thankuchasti, ukatxa chuymas ist'arañasawa. Adán, ukatxa pastor Rubén, ukhamax parlxayatamxa, chuyma ist'arañapax. Naxa akanakat pächasta sapxiwa. Ist'twa, Jesucristox na lanti jiwatayna. Taqi juchanakaxax kunjamatsa jan utjkaspa sapxiw yaqhipax jan iyawsirinakax. Uka pächsiñaxa utji sapxiwa. Yaticht'ita. Seminaristanakaxa, ukax yaticht'apxat. Juma ist'kasaxa, ukatxa, ukham ist'ata, ist'ata, yaticht'ata, mayam, mayam ist'ata, iyawsañaxa utjtataniwa. Ukat jisa, jichhaxa, nayaxa, ukxa, mayam, mayampix yaticht'itu, ukatxa jichhaxa, iyawsxtwa sapxantaw. Ukatxa trukakiptapxätawa. Ukhataw trukakiptañax utji. Kunatsa akham nayaxa, uka canto de esperanza parlkasa ukham jumanakarux parlxayapxsma. Nayaxa janjamakiw walt'aykt gruporux, jall ukhamanakaw jaqirux manti. Nayax janiw kuchak sarxäti sapxiw. Ukat janiw nayarux iyaws katuqapkituti. Ukat janiw sum entiendesiñ puedti jupanakampix sapxi. Mejoras mistxaki, jall ukham sapxix. Ni kuchak sarxäti sasa. Ukat yaqha miembro mantaraki, ukat misturaki mantaraki, jall ukhama. Janiw canto de esperanza mayankiti. Nueva Alegrías uka pachparaki. Uka pachparaki. Aynixa mistsu, manti ukhama. Ukhapxitanichi. Ukat jilanakaxa mayjt'asipxi. Janiw ukakïkiti. Akar jutañatakisa. 10 de la mañana cultoxa purt'anipxañamaxa. Ukat wawanakaxa jaya utax apthapiwañawa. Ukatxa alwat puriniñatakixa tiempo apsustaxaya. Kunapachatix jan kas utjki ukax, jan kuchak sarkä tiempo q'al jan alcanzkit, mayaki sarxä, saptax. May kuti pastorax sapxituwa ministronakaruxa, jumanakaruxa ministroptawa, pastoranaka misioneronakaptawa. Jumanakaruxa wali suma pastoranakapxäta aka uraqpachana. Jumanakax wali suma mejor pastorapxätawa. Pedroxa paqar arumaw katxächaw satänaw, janiw jupax katkataynat ni maysa. Ukatxa Tatit Jesús jikxatatayna, nayaw jumaruxa, ukaxa jaqik katur tukuyämax sasaw säna. Tatit Jesusax khitisa, jupax juk'ampi wali suma katur qhispiri, aka uraqpachat jupax qhispiwayi, jupats juk'ampi wali jila chawlla katur Tatit Jesusaxa. Ukatxa Pedro ist'itam. Jumaruxa, jichhat uksaruxa, wali suma jaqi katuya tukuyäma sasa. Jichhaxa nayraxa, janir nar uñt'kistayät ukaxa, jumaxa chawllanak katuyätaxa, jichhaxa nar uñt'xistawa, jichhaxa jaqi katuya tukuyämaxa, sasaw Pedrorux sänxa. Ukat pastor uksupar, ukhamarakpï nanakar sapxituxa. Nayaxa muntwa, jumanakaruxa wali suma pastoranak tukt'ayapxämaxa, sasaw säna. Wali juk'ampi, wali ch'amani, wali suma yatiñan pastoranak tukt'ayapxäma, sasa. Jumanakaruxa tukt'ayapxämawa, sasa. Pastorax ukham säna. Pastor pachpa juk'ampi suma yatiñan pastorax. Jupax arunak qhanañchas, khitisa parlaspaxa pastor contrax. Janiw atipkaspati. Jupaxa irnaqasa ukhama wali suma yatiñan tukt'awayxi. Jumanakaruxa pastoranak tukt'ayxapxäma. Wali suma yatiñaninaka. Amén, sasaw nanakax sapxarakiyät. Nanakaruxa wali suma yatiñan tukt'ayapxitanix. Khitis jan uk munaspax, taqipuniw munaspax. Ukatx pastorax sänwa, jumanakax wali suma pastorañatakix janiw ch'amäkiti sänwa. Jumax ist'ak ist'amxa. Ukatxa, ukham ist'asaxa, jiwasaxa, wali suma nanakax yatiqañ munaptxa. Pastoraxa, wali suma pastor lurañ munapxituxa, jiwasasti, pastor, wali suma pastorañrak munapxarakta. Ukatawa ist'añasaxa. Ukaxa 2002 uka maranakax amthapiptat janicha. Dos Copa Mundial utjäna. Ukatxa coreano nayraqat mantäna. Wali suma jupanakax anatt'apxäna. Corea markanxa entrenadora utjarakïna. Corean pachparaki yatichäna. Ukatxa yaqhanakat alañas contratañasa wali qullqitakiwa. Ukat Copa Mundialar jupanakax mantañ muni. Ukatxa extranjeronakat jupax invit. Ukatxa janiw jumanakaxa suma resistencianipktati, jumanakax wali sumapxañamaw. Ukatxa futbolistanak ist'asaxa, hasta jupanakax wal practicapxix, jalanaqapxi, ejercicionak lurapxi ukham. Janiw jupan resistencia utjkit sipi. Kunas ukaxa, ukatxa kunas futbolistanakaxa ukhama jan ejercicio lurapkixa, ukatxa jani puedipkitix sum jalnaqañxa. Ukat jumanakax wali debilaptaw sasaw sixa. Wali resistentipxañamawa, ch'amanipxañamaw jumanakax jaltañataki siwa. Ukat jani amuyt'añ puedipkänti uka entrenadorxa. Ukat jupa entrenadorxa amuyt'api, amuyt'än jupaxa, ukhamarjamaw yatichäna. Qalltatpachwa jupanakaxa, janiw utjkänti jupanakan resistenciaxa. Ukatxa kunapachatixa utjixa jaltañatak wali ch'amapaxa, jaltiwa. Ukatxa nayraxa jani puedkänti, qhipat qhipatxa janiw jalnaqañ puedxiti. Ukat qarjtxiwa. Ukat pelota jutkisax janiw puedkänti. Janiw ch'amapax utjkänti. Uka entrenadoraxa, ukaxa, ukatxa ukham jalnaqi entrenasi, ukatxa jupax ch'amanixa, uka tiempo pasakipkipansa juk'amp ch'amanïxipi, wali entrenasax, ukatxa golx uskuntaspaw. Entrenadorata pienditaynax, yatichañax. Ukanarux pastorax jumanakarux wali suma pastor tukt'ayapxäma. Jumanakax llakisipxamti sänwa. Solamente ist'am, obedecem sänwa. Ukat jumanakatix ist'apxätaxa, wali suma pastoranakapxätaw sasa. Contraatac jumanak ist'apxiriyätati. Pastorañatakixa, janiw ch'amäkiti. Ist'aptati. Tatitunak arunak ist'asaxa, Diosaxat irnaqaniwa, trabajiniwa. Ukatxa arunak ist'asaxa, utjaniwa iyawsañaxa. Trabajinit janicha, trabajiniwa. Ukatxa uñjarakipi, kunsa lup'ixa, Canto de Esperanzat paltanxa, nayax Tatitur yupaychäxa, ukhamaw grupurux manti. Horario jan phuqkiti, ukatxa jani yatiqañ munkiti, ukatxa utjiw jaqthaptaña, janiw nayax Tatitur yupaychirjamäkti, sinti qhipa qhipaw sarnaqtx sasaw amuyt'asxix. Janiw nayarux Tatituxa munkitaspat, jall ukhamanakaw jan negativo ukamakipinchi lup'iwinakapaxa. Jumanakatix Tatitun arup ist'apxät, iyawsapxätaxa, Diosax trabajiniwa. Ukat supayaxa, ukhamarakiw irnaqarakini jumar aynacht'ayañatakix. Satanasax kunjam trabajini, jan wali lup'iwinaka. Jan wali lup'iwinaka uskuntapxatamax. Jumanakan utjaptamti, mä Canto de Esperanza familianakapaxa. Nayax yupaychäwa. Ankuat janis puedkäxa, nayax ensayä, yupaychä, Tatitu narux yatin churitani, ch'am churitani, Diosaw nar bendecitani, yatichitani. Jall ukhamaw iyawsañaxa. Kuna jan walt'añan Diosaw ukanakxa askicht'ani sasa. Ukham tiempo pasakiptipanxa, Ukat jan walt'añanaka utji, ukat jani, ukatxa, ukham sarkas, sarkas jan walt'añanak utjixa, ukat jan wali lup'iwinaka mantanti. Ukat ukhamatawa ch'axwaña qallti. Pimpun uñt'aptati, kunjams pimpunaxa luri. Ukat maynixa, uksat jawq'antanix, maysaru t'iskta, uksat jawq'antanix, aksaruki t'isktarak, jall ukhamaw jumanakaxa, supayamp apnaqayasiptax. Ukat, ukhama jan wali lup'iwinakax p'iqinakamar mantaptamxa, vueltataw supayaxa, uka pimpun pelotarjamaw, uksat aksat jawq'aptam, ukhama aksaru liwkataraktam, uksa liwkat, janiw jumax amuyasktati. Ukatxa may amuyt'asta, ukhama jan utjxtat may amuyt'astaxa, lup'xtaxa, nayax Diosaw yanapt'itan, sara, sas vueltat sarkaraktaw. Chix, walt'at jaqi utji. Taqiniw ist'apxi. Mä pastorakiwa. Yaw, mayakiw, mayni sapaki yawasaway. Ukat, yaqhanakaxa, Tatitu trabajin. Nayax wali suma pastoraya, aywirawapxix. Ukatxa markapar purt'xasaxa, usuña utji, jan walt'añanaka sarti, kunayman jan wali lup'iwinak, ukat kuns, ukax kunats, ukax lup'iwiparu jupanakax yawasxapxi. Supayax jan wali lup'iwinakxa uskunchix, jani puedkätati, ukhamaniw, akhamaniw, jupanakax, ay, chiqasa jani ukhamäkanit, sasa ukanakampiw q'al mayjt'asxapxix. Mä pastoraki yawasataynax. Pastor Kin, jupax. Arunak ist'asax jupax yawasatana. Jan wali lup'i utjaniw. Kuns yatichixa. Uka pimpun, uka pelotitat amuyt'äwi, mä ejemplo uskt'ix. Carcelarunax saraxa, ukatxa nayax conferencia churax sasaw sarana. Ukatxa, jani khitis ist'añ munkänti. Jani ist'añ munapkitutixa sän. Janiw khitis ist'añ munkänti arunakxa. Ukatxa jumanak yatiptati, kunjams jumaxa sayt'asismax t'unjañatakix. Pelota juti, kunjams jumax kutt'ayasmax. Facilkiti jan ch'amampikit jaqt'i, janiw wali ch'amampiw dispart'anixa. Diosax sariwa, ukatxa carcelaru sari. Uk iyawsataynax uka pastorax. Ukat pastor Kim, ukax iyawsataynaw. Ukat jan wali lup'iwinakapaw utjänwa. Pastorax kuns yatichitaynax. Armasxaptati, kuns yatichix. Jan kuchix mä hermanox pimpunakiskaspacha. Sitix maynixa, ukar iyawsanixa, jupaxa, janiw walikanit jupatakixa. Janisay carcelanx aceptapchitu, pastorax narux situwa, na Diosax jist'araniwa. Ukatxa, ukham sarnaqkasar, ukatxa, jist'aratana Corea markanxa, taqpach carcelanakaru puritayna. Arunak qhanañchiri. Jumaxa conferencia ruwaxta, akax muntpachar saram, sasaw sxatayna pastor. Ukatxa yaqha markanakaru sarxatayna. Uka carcelanakar qhanañcharakitayna. Kunjams walja markanakar kunjams sarirista. Churaspat janicha. Churaspat janicha. Pastorax ukham lup'itayna. Ukatxa, ukat yaqha markar sar khitisa pasaje churaspax, 600 dólares, juk'at juk'ampinaka. Chix pastora viajitanich, viajiwa. Wali yaqha, yaqha nacionanakaru sarantixa. Carcelanakarux manti qhanañchirix punkunak Diosax jist'ariwa. Diosaxa yanapt'istutanicha. 40 países ukaru puritaynaxa. Ukatxa Boliviaru invit'añ munapsma. Jani tiempoxa utjkiti. Diciembrekamax phuqhantataxiw. Q'alataxiw pasajepax. Q'alataxiw. Ukax pay, ukaru saräkar sara jupat tiempopax utjkiti. Diosax phuqhitanich, phuqhiriwa. Ukatxa, yatiqañasawa. Ina sumax lup'st, nayaxa t'ukhatwa, asxartwa, muntpi luraña, pero jan yatkaraksa, asxarax manti. Ukat khitis yatichixa, ukaw ch'aman sayt'asiñapaxa. Ukat Tatit Jesusax sänwa Pedroruxa, nayaxa jaqi katuya tukuyämax sänwa. Ukatxa Pedroruxa Tatit Jesusaw irpäna, yatichäna. Tatituxa, ukatxa, sitixa Tatit Jesusax Pedrorux yatichawaychixa, chiqpachapuniw jaqi katuyax tukt'anix. Ukhaxa ch'amjamaw amuyatax. Ukhamarakiwa Israel markaruxa Egiptonjamawa, Egiptorux mistsu apsunitaynaxa, Egipto markatxa, ukatxa wasaranjamaw irpanitäna Canaán markaru puripxañapänwa. Ukatxa mayni, uka desiertor jutkasax kutt'añ munapxänwa yaqhipanakaxa. Ukatxa, ukaxa, Mar Rojonjama pasanipxän, ukats kutt'añ munapxänxa. Jupanakax janiy iyawsañanakap utjkänti. Ukatxa, kunats uka jaqinak nayax saramsispachätsaw, Faraón reyxa arrepientisxänwa. Kunats jiwasax khitinukpachäta. Ukatxa soldadonaka, caballonaka khit'anina kutt'anipxam sasina. Ukatxa Israel markax kawkhankänsa, jichhax kawkhankis Israel markaxa. Uka uñkat sipan kunas utji, Mar Rojo. Ukat kamsisa, Israel markax arktasinkitu Egipto jaqinakax soldadonaka, caballonaka arktasinkan. Ukat Diosax arsu. Ukat Moisés, ukax, uka thujrum aytam sänwa. Uka thujrum aytam. Ukatxa, ay, este, uka ayt'asim, uka thujrumpi ukat sarantam, ukat wañanjama sänwa. Kawkhankänsa. Utjän thakixanich, jani utjkänti. Jani utjkänti. Ukatxa, jani uñjaskänti ukhaxa. Amuyt'aptati, thakix utjänwa, pero jani uñjaskänti. Ukat ukhamaw jiwasax jichhürunakanxa, uñjtanwa jan walt'añanakax, janijamaki atipt'añjamäkiti. Pero Diosax siwa, ukaxa atipt'ätawa siwa. Ukatxa, uka thujrum aytam, ukatxa makhatam sasaw sixa. Kunsis Diosaxa, utjiw thakixa, ukat sarnaqam. Janiw utjkiti, ukat ukan kunas utji, umaw utjäna. Ukat jiwaray munpachistu, ukhamaw jaqinakax amuyäna. Ukatxa Moisesaxa, uka thujrupampiwa, ukhamat uskt'i ukat jist'artawayiwa. thakixa umanjama, maysar maysar uma jitjtawayi. Thujurumpi jupaxa uñicht'ay ukataki. Chiq kunjamasa utjiti, solucionax utjiti, ukan walt'añanakax askichasispati. Kunjam jiwasax chay uñjksna. Kunsa jiwasaxa, varax kunsañch muni. Iyawsaña. Thujrux kunsañch muni. Diosar iyawsaña. Diosaw askichani. Diosaw punkst'arani, uka thaksist'arani. Jall uka utjañapax. Ukatxa Tatitu askichanixa jist'araniwa. Uka thakix utjaniwa. Uka fe, uka iyawsañäni. Kawkhan sarnaqax maynix six. Ukat soldadonaka qhipaxanki. Uka qhipaxarut kutt'axa, jiwarayapxitani uka soldadonakax. Utji, jist'aratänat janicha, jist'arataynawa. Iglesia taypanxa ukhamapi, jani Diosax utjit sapxi yaqhipax. Kuna kawkhat jist'aranix, Diosa irnaqani, Diosax jist'ariwa. Jiwasax uñjtanwa, aka alwatan jumanakas uka pachparaki. Mar Rojo jumanaka uñjaptax, enemigonaka jiwayañ munapxi. Diosaxa pali utjiwa, uka Mar Rojonxa paskatañatakixa utjiwa. Imantataskiwa. Kunjams uñjatax, uka iyawsañ tuqi. Diosax jist'araniwa. Diosax askichaniwa. Diosax qullaniwa. Diosax bendiciniwa. Uka jan walt'ayatx irpsutaniwa. Jall uka utjañapa, y Diosaxa luraniwa. Ukatxa Israel markaxa makhatawänwa, uka Mar Rojonjama. Ukat Egipto markankirinakax arktarakïnwa. Ukatxa Mar Rojotx makhatxän israelitanakaxa, ukatxa Moisesax kuttanisinxa vueltatarakiw thujrup aytäna. Ukatxa umanaka jaqthapawayxäna. Egiptonkirinakax mantasinkan chikakama ukharuwa jiwarxapxäna. Egipcionkirinakaw jiwaräna. Ukhamaw Tatitux irpi. Ukhamaw irpix Tatituxa. Uka Tatituxa ukham churaskistu, uywasiskistuwa. Sapa mayniruw irpaskistu, janisay uñjktan jiwasaxa, jiwas chikt'ataskiwa. San Marcos jiwasaxa liyt'askayätanxa. Éxodos, capítulo 15. 15, verso 12 ukawjata. Jumasti ch'amamampixa uraqimpiwa manq'antaytaxa, ukampisa aka markan, aka 3 liyt'apxañäni, ukampisa aka markamaru jumataki qhispiyastati wiñaya munasiñampiwa irptaxa, ch'amamampirakiwa qullan utjäwiparuxa irparaktaxa. Markarux jumat qhispiyasasti wiñaya munasiñampiw irptaxa, siw. Ch'amamampirakiwa qullan utjäwiparuxa irparaktaxa, siw. Jupaxa, ukkhaxa, egipcionakaruxa qhispiyanitänaw Egipto markata, ukatx munasiñapampi irpatayna, ch'amapampirakiwa qullan utjäwiparux irparakitänaxa. Jupanakaxa esclavopxänwa. Uk yatisaxa, uka mä thakhi uñacht'ayäna. Ukatxa, kuna jan walt'ayanak utjkänxa, pueblo de Israelaxa, parlakipasipxän jupanakkama. Akan jiwarañäniwa. Aka wasaran jiwarañäniwa, kuna manq'añas utjkiti sasa jupanakax parlarasipxäna. Ukham uñjasaxa, ukatxa mayni, maynimpi parlakipasipxäna. Ukatxa Diosax kuns lurataynaxa. Moisés tuqiwa, kuna uma jan utjki ukkhaxa, ukatxa um churataynawa jan utjkän. Ukaxa qarqat apsutayna umxa. Janit manq'a utjkän ukkhaxa, ukham parlapxäna, ukat kuns luratayn Diosax. Kunti mayipkän ukkhaxa churataynaw Diosax. Aycha churatayna, maná churatayna, manq'añx. Ukatxa 15:3 ukampi. Ukampis aka markamar jumataki qhispiyasasti wiñay munasiñampiw irptaxa. Ch'amamampirakiw qullan utjawiparux irparaktaxa, siwa. Khuyapayasiñapampi, ch'amapampi, munasiñapampiw irpataynax Israel markaruxa. Ukatawa, ukaxa Canaán uraqiruwa irpataynaxa. Munasiñampi, ch'amamampiraki qullan utjawiparuxa irparaktaxa. Ukat muniwa, Tatitux irpañ munasktamwa. Ukat kunjamsa. Ukat juma wawanakam irpasaxa, kunjamsi wawanakam irpaptaxa. Wawax jachani, mayitam. Kunjamsa. Ukataq jaqinakanwa Israel markaxa, Egiptot mistsurinaka. Kunjamsa Diosax irpänxa. Khuyapt'ayasiñapampi, munasiñampi, ch'amapampi, jan wali jaqinakäpkänsa, ukhampach irpaskänxa. Uka khuyapayasiñampi irpaskäna. Jilata, ukataw Diosax irpi. Supayaxa, ukatxa irparakistuwa, jiwasaruxa. Kunjam supayax irpistu. Kunjams parltanxa, lup'iwinak uskunti. Ukatxa, capítulo 15 jiwasa qalltawapxamcha, uñakipapxam. Jupanakax iyawsapxän Diosarux janich. Janiw iyawsapkänti. Janiw iyawsapkänti. Pachasipxänwa. Jan walt'añanak utjänwa, juk'ampi pachasipxäna. Jupanakaxa, hasta jupanakkamaw parlakipasipxäna. San Marcos capítulo 9. Jesucristoxa monten sarnaqaskäna, ukat saraqanitayna. Ukatxa mä wawap irpanitayna. Ukatxa Jesusan discipulonakaparu irpatayna, qullañapataki. Ukatxa jaqinak taypit mayniriwa arsüna: Yatichiri, wawaxa juman ukaru irpanta, ñanqha ajayun mantasin amuturu tukuyi, sasa. Kawkhansa uka ajayuxa juparuxa thalayakiwa. Lakapatxa jupuquwa juti, laka ch'akanakaps t'urusirakiwa, jupasti wali tukusitäxiwa. Discipulonakaruwa k'umaraptayañataki achikt'asta. Jupanakasti ñanqha ajayuruxa, ajayuru alisuñatakixa, janiw ch'amanïpkiti, sänwa. Ukat Jesusax siwa. Jesusasti jupanakarux sänwa: Ay, jan iyawsañan jaqinaka, kunapachkamas jumanakampiskäxa, kunapachkamaraki jumanakasti ch'ama tukuyapxitäta, irptanipxam uka waynaru, sänwa. Ukatxa Tatit Jesusax kamsänsa. Jan ch'aman jaqinaka, jan iyawsañan jaqinaka, sänwa. Uka Tati Jesusaxa Diosan yuqapänwa. Jupaxa alaxpachat saraqanitan. Ukat jupanakax wal uñicht'äwinak uñchiyan Tatit Jesusaxa, ukat janiw discipulonakapax iyawsapkänti. Ukatxa pächasir jaqinaka sänwa. Obranak uñicht'aytan luräwinakapa taqi kastata. Uka discipulonakax janiw ist'apkatan, creyapkatan, iyawsapkataynati. Amuyatax, jichhax ukapax ukhamarakipï jaqinakax jan iyawsapkitixa. Wal akataq parltanxa, jumanakax iyawsaptat janicha. Ukatpï ukham sataynaxa. Ay, jan iyawsañan jaqinaka, kunapachkamarak jumanakampiskäxa, kunapachkamarak jumanakasti jan ch'am tukuyapxitäta, sasaw sänxa. Ukat jupanakasti irptanipxänwa, ñanqha ajayunisti Jesusar uñkatasinxa, uka waynaruxa thalayänwa. Jupasti uraqiru liwnuqtasina, sunt'isïna. Lakapatxa jupuquw jutarakïna. Jesusasti waynarux awkiparuxa jiskt'äna: Kunapachatraki ukhamasti, sasa. Awkipasti sänwa: Wawatpach ukhama. Walja kutirakiwa ajayuxa ninarus umarusa juparuxa liwintañataki jaqunti, jumacha waliptayrapitasma ukhamaspa ukhaxa, nanakata khuyapt'ayasipxita, yanapt'apxarakitaya, sänwa. Janiw uka ñanqha ajayux arsuykänti, ukat jan walt'añanak lurayäna. Internet es, ¿no ve? Internet es. Internet es. Entonces, pero aquí no, ya va a acabar, creo, pero sí. Ahí está, ya está. Kuna, ukatxa Tatit Jesús ukhamaw yatichaskäna, ukatxa qullaniwa. Ukatxa Tatit Jesusax kamsänsa. Jesusasti sänwa, jumatix iyawsasmaxa, lurasispawa, iyawsir jaqitakixa taqi kunasa wakisikiwa sän. Ukat uka usutan wawapaxa, wali sum ist'atayna. Ukat ist'asirxa, uka wawan awkipasti, 24 ukanxa siwa. Uka wawan awkipaxa, ukspachaw jach'at arsüna, iyawstwa, yanapt'itaya, juk'ampi iyawsañataxki sasaw säna. Kunsänsa, jupax janiw iyawskataynati. Tatitur jak'achaschïna, janiw jupax iyawskataynati. Jupaxa khuyapt'astan, janiw iyawskänti. Ukxa Tatit Jesusaxa yatïnwa. Uka waynana awkipasti ukspachawa jach'at arsüna, iyawstwa. Yanapt'itay juk'ampi iyawsañaxataki sän. Iyawsañaw jaltäna. Jesucristox jiwatayna. Juchax p'amp'achawayxiw. Iyawstwa. Nax janiw juchanïkti. Ukax iyawsañaw jalti. Jesucristoxa q'umachiwa. Wal iglesiarux jutapxi walt'ataniwa. Pero iyawsañäwisax jan utjkiti. Ofrendiwa, oriwa, cantiwa, taqi kun luri. Pero iyawsañapan utjkiti. Iyawsaña. Janiw iyawskiti. Tatituxa wiñayatakiwa q'umachistux juchanakasxa. Pachasir jaqinakänwa. Ist'apxiwa, taqi kun luraski, sirviskiwa, ofrendas kunas falti. Pachasiriwa, pachasiwa, kunas jan jupax iyawskpacha. Kunatixa Tatituxa janis lurirjamäkixa luriwa. Janisa wakt'irjamäkchixa luriw Tatitutak, janiw kunas ch'amäkiti. Y jumati iyawsataxa jumax lurarakïtawa. Uka waynan awkipasti ukspachawa jach'at arsüna, iyawstwa, yanapt'itay juk'ampi iyawsañaxataki satayna. Ukham sänapi, iyawstwa, yanapt'itay juk'ampi iyawsañaxataki sasaw art'äna. Ukatxa, supayxa alisxänwa. Amuyatatxa jiwatjamaw jaqusiskänxa. Kunapachatix ukham qalltan parlktanxa, familiasas, amigonakas, ukatxa irpaniñ muntanxa, ak evangelio yaticht'añapat, yatiqañapatak. Janiw qhispiyatñatak janiw ch'amäkiti. Pachasiñaw utji, o bien jani iyawsañaw utjkiti, ukakiwa. Ukatxa Tatitun obrap jan sum uñjasax janiw utjkiti maymayaxa. Kunasa, Ukat khuyapt'asitasa uka awkix achikt'asin, jiwakxipalixa, chuymapan utjäntixa, iyawsañaxa, janiw utjkänti iyawsañaxa. Ukat Tatit Jesusar ist'asixa, trukakiptänwa. Ukspachawa. Uka jikxataptati, mayamp liyt'apxañän taqini. Uka waynana awkipasti, ukspachaw jach'at arsüna, iyawstwa, yanapt'itay juk'ampi iyawsañataki sasina. Kunat ukat uk ist'asax jupax sänxa trukakiptänwa, iyawsañapax utjänwa, ukat juk'amp yanapt'itay, juk'amp iyawsañaxatak sänwa. Ukat jiwasaxa lup'iwisaki, jupaxa lup'iwisaruw katxarastana, ukhamaspatitsa payacht'asxapta, ukham. Ukat wawaxaxa t'aqhisiskiwa. Uk ist'asaxa, ukat Jesusar ist'asaxa, trukakiptiwa. Janiw jupax iyawskänti. Ukatxa trukakiptänwa iyawsañapaxa, janiw utjkänti. Ukat Tatit Jesusar ist'asaxa, iyawsañapax utjänwa. Jiwasas ukhamarakïtänwa. Janiw ch'amäkiti. Jumanakax payacht'asipxasmawa. Inasa Diosan obrapat jumanakax, janixaya mayäkitixa, mayakixaya, chiqpach iyawsañaxaya, kunsa akachachix iyawsänti, kamsänsa. Jupax iyawsänwa. Tatituxa luraspawa. Juman chuymaman uka utjañapa iyawsaña. Tatituxa yanapt'iristamwa, punkunak jist'araspawa, askicht'añatakixa. Trabajispawa, iyawsäwimaxay utjchispaxa. Akhakamaw jumanakam chikacht'asiwaytanxa, orapxañäni. Jichhüruxa Santa Cena utjani. Qallta domingonxa utjixa Santa Cena. Cortar. Ya no. Cortar, Santa Cena va a celebrar. Ya. Cuando tengo la fe. O algún hermano dice: "No hay pecado", pero